Асхыс аймаандағы Ис аалда хакас кӱрезінҷе паза аар атлетикаҷа арға мӧрей ирткен. Ол 8 чыл орындағы аал чӧбінің пазы полған Руслан Чистыгашевті хумартхылап, пастағызына апарылған. Пӱӱл аны иртіргеннер орындағы аал чӧбі паза кӱресче, паза аар атлетикаҷа тренерлер. Аның алнынҷа мындағ марығлар пу чирдең сыххан социализм істенізінің алты матырына чарыдылып, 4 чыл иртірілген полған. Пу син кӧп матыр тиксі Россияда пір дее чирде таныхталбаан тіп, поғдархазынаң чарытчалар чир-суғҷылары. Пӱӱл пеер кӱснең сыназарға Таштып, Алтай паза Асхыс аймахтарынаң прай 79 спортсмен кил парған. Прайзы даа олар постарын аймах марығларда сынааннар. Пар пастағызына араласхан оолахтар. Руслан Леонидовичтің сӧбірезі пу хазыр кӱресті кӧрерге ӱнетін кил парған. Ағаа хоза 2018 чылның ноябрь айынаң сығара Истегі аал чӧбінің пазына турыбысхан Руслан Чистыгашевтің хада хонғаны. Кӧбізі, наверное, минің палаларым чӧптебіскеннер андар парарға. Потому что пістің Руслан Леонидович, ну, минің ымчағым, кӧп сағыстар тутхан, ещё ноо нимелер идібізерге, пу сельский советті, пістің чирібісті. Ну, маңнанмаан читіре идерге. Анаң палаларым иди теен: «Мама, син парбазаң, ол сағыстары аның пірдее толбас». Чтобы аның читіре сағынған сағыстарын читіре толдырыбызарға. Кӱрес мариинда кибісте 2006, 2007 чыллардағы оолахтар хабысханнар. Оларның кӧдірімнері 38-тең пасти 42 килограммға теере. Анаң 2002, 2005 чыллардағы 50, 66 кӧдірімніг олғаннар кӱрескеннер. Спортсменнер аразында кӱрес уғаа хазыр парған. Полғанны ла утып аларға харасхан, че прайзына ла оң полбаан. Мындох ікінҷі кибісте Хара Тастаң Ағбаннаң килген аалҷылар паза орындағы оолах-хызыҷахтар штанга хаап марығласханнар. Олар даа пастағы орынға читіп алар ӱчӱн нинҷе пар кӱстерін сал турғаннар. Пу марығ ікі аймах спорт кӧрімінҷе тиктең не иртірілбеен. Най ла аар, конечно, ирт парысхан. Андағ мағат кізі ниме иткен, но чтобы аның ады чітпеен. Кӱрес — это национальный вид, как бы, потому что Руслан Леонидович спортха очень сильно, он как говорил, кто занимается спортом, ол, это настоящий кізі, тіпче, ир кізі. Аннаңар, тіпче, ол аны, ну, продвигал, а штанга, потому что ол позы заниматься полған штанга мағат. Чииттең сығара, третий класстаң сығара ол на уровне кандидата мастеров спорта ол. Руслан Чистыгашевтің адын хумартхылап, кӱресче паза аар атлетикаҷа марығлар анда кибірлі чыл сай апарыларлар. Анзы аның адын саңайға артыс салар оңдай пирер. Мынаң пасха істеніс матырларына чарыдылған арға мӧрей ідӧк часхыда иртіріл турар.